Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada bilik, masa kami belajar dulu, satu bilik ujian, exam. Biasa ada ujian lisan, ada tulisan. Kalau tulisan kita bersama-sama di dalam. Tapi kalau lisan ini biasa masuk satu-satu. Bila dah keluar, kita tanya. Tadi Ustaz tanya apa? Oh, dia tanya tentang apa itu akidah. Dia tanya tentang wujud qidam baqa. Lepas keluar satu lagi, kita tanya lagi. Ada rasa cemas, ada rasa khawatir, ada rasa takut. Maka kita persiapkan diri. Kita baca, kita hafaz, kita ulang, kita balik. Begitulah kita persiapkan diri. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kita semua akan disoal, kita semua akan ditanya. Maka kita persiapkan diri. Bolehkah mulut menjawab waktu itu? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Mulut dikunci. Wa tukallimuna aydihim. Tangan yang akan menjawab. Wa tashhadu arjuluhum. Kaki akan menjadi saksi. Sekarang kalau ada orang yang ditanya, dia tak boleh menjawab, dia boleh panggil, dia boleh call lawyer, akan tolong dia. Tapi nanti tak ada yang boleh menolong. Yauma yafirrul mar'u min akhi, saudara kandung lain, wa ummihi, ibu kandung lain, wa abi, ayah kandung lain, wa sahibatihi, istri tak ada kandung, tak kandung, wa bani, anak, saudara, ayah, ibu, istri, anak. Kenapa 5 saja yang disebut? Kenapa tak ada kawan? Sebab yang paling dekat dengan kita inilah yang 5 ini. Saudara, ibu, ayah, istri, anak. Kawan. Apa kata pepatah orang Melayu? Cinta ibu sepanjang jalan, cinta ayah di simpang jalan, cinta kawan ada berada. Ada dia, ada kita, baru sedang berkawan. Ada dia, kita tak ada, bye-bye. Maka sampai masanya kita akan ditinggalkan, dan kita pun akan meninggalkan. Maka tajuk subuh ini, persiapkan diri. Apa soalan yang akan ditanya kepada kita? Kalau exam, ujian di sekolah, di university, kita tak tahu apa yang akan ditanyakan. Nanti bila dah masuk baru tahu. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ini dia sayang dengan kita. Maka dia sifat Nabi itu salah satunya Rahim. Dan sifat Allah pula Rahim. Ada satu sifat yang sama. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad ada juga sifat itu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah Rahim, Allah sayang. Nabi Muhammad pun sayang. Maka dia bagi ada 4. Dalam hadis ada 4 yang akan ditanya kepada kita. Maka kita siapkan yang 4 ini. Yang pertama, la tazulu qadama 'abdin. Kaki kita nanti akan tetap tegak berdiri. Kita waktu menghadap Allah itu tidak duduk. Kita bukan tamu yang dihormati, yang dimuliakan. Kalau Ustaz Abdul Somad datang, disilakan duduk, dimuliakan. Tapi nanti di hadapan Allah kita berdiri. Yaumal tafatis saqu bis-saq. Betis berjumpa dengan betis. Kalau duduk, lutut jumpa lutut. Tapi kalau tegak, betis berjumpa dengan betis. Tegak berdiri. Sampai akhirnya
Ada tenggelam kerana peluhnya hingga ke lutut, tenggelam kerana peluh hingga ke pinggang, tenggelam kerana peluh hingga ke leher, tenggelam kerana panas. Lalu kemudian datang menghadap kepada Nabi Adam alaihissalam. Wahai Nabi Adam, kami keturunan engkau, anak cucu engkau, tolonglah menghadap kepada Allah supaya diputuskan perkara ini. Kami tak mampu lagi tegak. Kata Nabi Adam alaihissalam, saya tak sanggup menghadap Allah. Syukur Ustaz. Kami tak sanggup menghadap Allah sebab dulu Allah mengatakan la taqraba hadhihi syajarah. Jangan engkau dekati pokok ini, fatakuna minadh zalimin. Nanti engkau jadi orang zalim. Fa'azallahu masyaitan. Dia digoda oleh syaitan. Tapi selepas itu dia tetap bertaubat. Doa yang paling tua, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau kita baca doa itu tak ada permintaan, tak ada permohonan. Dalam doa itu tak ada minta. Cuba kita tengok, Rabbana, ya Tuhan kami, zalamna, kami sudah zalim pada diri kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, kalau engkau tidak mengampuni dosa kami, wa tarhamna, kalau engkau tidak merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, pastilah kami termasuk orang yang rugi. Tak ada minta dalam doa. Itu adab Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam itu punya adab yang tinggi. Dia malu untuk meminta. Dia hanya mengatakan, kalau engkau tidak merahmati kami, kalau engkau tidak mengampunkan kami, pastilah kami orang yang rugi. Sekarang anak cucu keturunan Adam mengaku keturunan Adam, tapi berdoa tak ada adab. Ya Allah, saya ingin menikah dengan dia. Kalau dia belum ada jodoh, jadikan saya jodohnya. Kalau dia sudah ada jodoh, matikan jodohnya. Tak ada adab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Adam, mereka datang kepada Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh, kami tak tahan menunggu. Nabi Adam malu. Maka engkau wahai Nabi Nuh, tolonglah kami. Kata Nabi Nuh, masa banjir datang, angin puting beliung, lebat, turun hujan 40 hari 40 malam, tenggelam dunia. Saya ajak anak saya Kan'an, ya bunayya rkab ma'ana, wahai anakku, marilah naik ke atas sampan ayah. Apa jawab anak saya? Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'. Saya akan naik ke atas bukit. Bukit akan menyelamatkan saya daripada air ini. Saya malu kepada Allah, kata Nabi Nuh alaihissalam. Ketika anak saya akan tenggelam, saya meminta kepada Allah, ya Rabbi, inna bani min ahli. Nabi Nuh pun adab. Tak ada Nabi Nuh mengatakan, selamatkan anakku itu ya Allah. Tak. Dia hanya mengatakan, inna bani min ahli. Itu anakku ya Allah. Hanya mengatakan itu anakku ya Allah. Apa kata Allah Ta'ala? Innahu laysa min ahlik, dia bukan anak. Innahu amalun ghairu salih, karena amal dia tidak saleh. Lalu kemudian mereka datang menghadap kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, mereka datang menghadap kepada Nabi Musa alaihissalam, mereka datang menghadap kepada Nabi Isa alaihissalam. Semuanya malu menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Nabi Isa, selepas aku pergi, mereka menyembah aku, mereka menjadikan aku sebagai Tuhan. Aku malu kepada Allah. Puncanya akhirnya mereka menghadap kepada Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zuhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah yang berani menghadap Allah kerana bersih sebersih-bersihnya. Kalau tidak ada dia, tidak akan jadi alam semesta. Bahkan Nabi Adam alaihissalam ketika berdoa kepada Allah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammad. Ya Allah,
Aku mohon kepada engkau berkat Muhammad, ampunkan dosaku. Kata Allah, dari mana engkau tahu Muhammad? Lebih dulu Adam diciptakan, baru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa engkau berdoa kepadaku menyebut nama Muhammad? Lamma khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku dari tanah. Nafakhta fi ruhi, engkau hembuskan roh. Rafa'tu ra'si, ku angkat kepalaku. Manakala aku angkat kepala, aku tengok di tiang arasy ada namamu bersanding dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku tak tahu siapa dia, tapi mustahil ada nama bersanding kalau bukan dia makhluk yang paling mulia. Maka aku meminta kepada engkau berkat nama orang yang mulia itu, ampunkanlah dosaku. Itulah dalil bertawassul dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad lah yang menghadap kepada Allah. Walaupun kita umat yang last terakhir sekali, walaupun kita umat yang badannya paling kecil, walaupun kita umat yang umurnya paling pendek, tapi kita lebih dulu masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ketika Umar bin Khattab membawa lembaran Taurat, Nabi panggil, apa itu Umar? Ini lembaran. Nabi ambil, Nabi kuyak. Apa kata Nabi? Laukana Musa hayyan, seandainya Nabi Musa hidup, ma wasa'ahu illa ayat tabi'ani, dia akan ikut aku. Nabi Musa ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa, wa ma qataluhu, mereka tidak membunuhnya, wa ma salabuhu, mereka tidak menyalibnya, walakin syubbiha lahum, ada orang lain yang diserupakan wajahnya dengan Nabi Isa. Dia adalah Yudas Iskariot, dia adalah Yahuza. Lalu kemana Nabi Isa? Barrafa'ahullah, dia diangkat Allah SWT. Nanti sebelum hari kiamat dia akan turun lagi, dan ketika Nabi Isa turun, dia akan melaksanakan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia akan sholat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, bukan mengikut syariat dia, tapi mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim jadi makmum, Nabi Musa jadi makmum, Nabi Isa jadi makmum, Nabi Adam jadi makmum, dan imamnya adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila peristiwa itu terjadi, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Ketika itu Nabi Muhammad sampai di Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, dialah yang menjadi imam, dan nabi-nabi semuanya menjadi makmum. Maka kebanggaan, kemuliaan kita ini dipilih oleh Allah menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada setengah orang yang menyalahkan Allah, menyalahkan takdir. Saya jahat nih karena saya hidup sekarang nih, Ustaz Abdul Somad. Kalau saya hidup di zaman Nabi Musa, saya ini baik. Kamu kalau hidup zaman Nabi Musa, ikut Fir'aun. Belum tentu. Saya jahat sekarang nih sebab di zaman nih Ustaz. Kalau saya hidup dulu zaman Nabi Muhammad, mungkin saya jadi sahabat Nabi. Kamu kalau hidup zaman Nabi Muhammad, kamu jadi sahabat Abu Lahab. Maka menurut takdir Allah, kita terima. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imama. Maka hidup yang paling indah mengikut ketentuan Allah, dan Allah takdirkan Abdul Somad hidup di tahun 2024. Ditakdirkan subuh ini berjumpa dengan saudara-saudara saya di Kundasang. Malam tadi saya sampai pukul 12 lebih, lalu kemudian bismika Allahumma ahya wa amur. Subuh ini datang dari hotel, lalu saya tengok naik ke atas
Ini banyak betul kereta parking ini. Katanya programnya sembahyang subuh macam salat Jumat, tapi ini macam subuh macam Aidil Fitri. Allah Akbar. Kalau sembahyang subuh sudah macam Jumat, maka tak lama lagi Palestin akan merdeka. Allah Akbar. Saya biasa takbir itu selepas setengah jam tazkirah. Kenapa takbir selepas setengah jam? Biasanya selepas setengah jam dah mulai ada yang tidur. Itu menjadi takbir Allah Akbar. Bila takbirnya kuat, sambutnya kuat, Allahu Akbar, saya teruskan lagi. Jadi bila dah agak pelan, Allah Akbar. Masya Allah, saya senang sampai di Kundasang ini. Sejuk, Masya Allah. Masya Allah. Belum nampak lagi, masih gelap lagi. Mudah-mudahan pertemuan kita ini pertemuan yang diridhoi Allah. Nah, apa yang kita persiapkan? Persiapkan diri. Yang pertama, la tazulu qadama abdin, kaki anak Adam akan tetap tegak berdiri sampai akhirnya nanti kita semua mendapatkan syafaatul uzma, syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saat itu kita pun akan ditanya. Tiada siapa pun boleh bergerak sebelum dia boleh menjawab. Persiapkan diri. Yang pertama ditanya, an umrihi fima afna, umur kemana saja dihabiskan. Alhamdulillah, hari ini hari Ahad, umur kita jaga tadi dari tidur sudah berisi ibadah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Selepas itu kita masuk ke tandas ibadah kaki kiri. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Mandi bersih, berwudu bersih, mandi ibadah sunnah, berwudu ibadah sunnah. Selepas itu salat sunat wudu 2 rakaat. Usolli sunnatal wudu raka'atain lillahi ta'ala, ibadah. Selepas itu salat sunat taubat. Usolli sunnatal taubat raka'atain lillahi ta'ala, ibadah. Selepas itu salat sunat tahajud. Usolli sunnatal tahajud, ibadah. Selepas itu salat sunat hajat, ada hajat-hajat yang nak dimintakan. Usolli sunnatal hajat, ibadah. Ditutup dengan witir. Usolli sunnatal witrir salasa raka'atin, boleh 2-1 atau 1 atau 3 sekali, ibadah. Selepas itu menunggu azan subuh, zikir astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Selepas istighfar salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali. Selepas itu afdalul zikri la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tengok jam, belum azan juga. Kenapa lama betul? Kenapa orang ini tak ada ketuk pintu? Jadi ke tazkirah subuhnya itu tidak? Rupanya jadi. Bila keluar dah siap semua. Selama di kereta pun berzikir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Masuk ke dalam masjid, langkah kaki kiri, Allahumma ftah li abwaaba rahmati. Sampai tempat, sholli sunnat tahiyatul masjid raka'atain lillahi ta'ala. Selepas itu azan, menjawab suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak boleh kita bercakap. Kalau ada kawan mengajak situ, udah datang Ustaz Abdul Somad tadi, mana dia? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sampai last kali selesai azan, tutup dengan doa wasilah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wasyaraf wa darajat al-'aliyata ar-rafi'ah wallahu Allahumma maqam mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Selepas itu salat sunat qabliyah, sholli sunnatas subhi raka'atain qabliyatan lillahi ta'ala. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu ahad.
selepas itu iqamat, selepas itu sholat subuh, selepas sholat subuh berzikir, selepas berzikir berdoa, selepas itu tazkirah. Tak ada waktu yang kosong. Dari mulai pukul 4 tadi sampai sekarang pukul 6 kurang suku, tak ada yang kosong. Semua bernilai amal soleh. Selepas tazkirah ini keluar masjid, di situ barulah mengkhawatirkan. Mulai buka handphone, scroll. Mula fikiran, mula mata, mula telinga. Maka kalau kita silap, kita salah. Walladzina idza fa'alu fahishatan, kalau ada umat ini yang silap, aw zalamu anfusahum, berbuat zalim terhadap diri, zakarullah, 3, zakarullah, terus ingat Allah, fastaghfaru lidzunubihim, astagfirullah, walam yusirru, jangan teruskan. Ingat Allah, istighfar, jangan teruskan. Astagfirullah. Sebab banyak juga orang nampak yang tak elok lalu astagfirullahaladzim. Bukan itu maksud astagfirullahaladzim, walam yusirru, stop. Adapun yang lama-lama dosa silap salah, at-taibu minadz-dzambi kama la dzambalah. Orang yang sudah bertaubat macam tak ada dosa, dihapuskan, diampunkan Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita di masa yang lalu semuanya diampunkan Allah. Usolli sunnat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Ma min muslimin yudhnibu dzamban, ada orang buat dosa, summa yatatahhar, mandi, berwudu, tayammum, summa yusolli raka'ataini, salat sunat taubat 2 rakaat, summa yastaghfirullah, minta ampun kepada Allah, illa ghafarallahu lah, diampunkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Beda dengan orang Yahudi. Orang Yahudi kalau ingin bertaubat cari kawan 2. Kalau ada orang Yahudi yang ingin bertaubat, tak boleh sendiri, cari kawan berdua. Cari kawan. Kamu nak taubat? Ya, saya pun nak taubat. Ya, ambil pedang. Terus faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Bertaubat bukan senang macam kita Yahudi dulu. Syariat Nabi Musa, kalau bertaubat cari kawan yang sama berdosa, ambil pedang, kamu cincang saya cincang kamu, baru diterima taubat. Faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum fataba alaikum, bunuh diri kamu, barulah taubat kamu diterima. Makanya dulu mereka jarang bertaubat sebab susah. Tapi untuk umat Nabi Muhammad SAW, yassiru, beri kemudahan. Datang pezina pembunuh menghadap kepada pendeta Yahudi, dia bawa pertanyaan, saya ni pembunuh tuan pendeta Yahudi, berapa orang yang sudah kamu bunuh? 99 orang sudah saya bunuh. Adakah Allah menerima taubat saya? Kata pendeta Yahudi, kamu masuk neraka. Dia cabut pedangnya, kamu yang ke-100. Tapi agama Islam, semua dosa-dosa kita diampunkan Allah. Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi, Allah menerima taubat seorang hamba malam yagharghir, selama nyawa belum sampai di halqumnya. Kalau masih ada. Kenapa Fir'aun tak diterima Allah? Sebab air laut merah sudah masuk, barulah dia berkata, amantu bi rabbi Musa wa Harun, aku percaya kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Falamma adrakahu lagharaqu, taubat sudah tertutup, tak diterima Allah, mati. Mengejar Nabi Musa selamat ke seberang, laut berbalik, tenggelam bersama tenteranya, jasadnya kekal. Al-yauma nunajjika bi badanika, hari ini kami selamatkan engkau bi badanika, dengan badanmu sekali. Untuk apa? Litakuna liman khalfaka ayah, supaya engkau menjadi tanda-tanda kebesaran Allah. Sampai hari ini Fir'aun tetap ada di museum di samping sungai Nil Kahira. Saya pergi ke museum di samping sungai Nil Kahira, saya tanya security, where is Fir'aun? Kata,
Fir'aun di atas. Rupanya Fir'aun walaupun dah mati di atas juga. Naik kami ke atas, naik lagi aras yang paling atas, masuk ke bilik Fir'aun. Sebelum masuk ke bilik Fir'aun, masuk di pintu tu, menengok pintu masuk Fir'aun, bergetar jantung kita. Sebab apa? Tiket mahal. Bayar lagi. Tadi dah di bawah. Kata kawan-kawan saya, celaka betul Fir'aun. Dah mati pun susah juga nak jumpa. Sampai ke dalam, rupanya dia dalam peti kaca. Dalam peti kaca tertutup semua, tak boleh. Tertulis gambar no picture. Punya tak boleh ambil gambar dengan Fir'aun. Itu malah saya takut bila saya tazkirah, kadang pengawal-pengawal dia cakap, jangan ambil gambar, jangan ambil gambar. Macam Fir'aun lah kita. Lama saya menengok Fir'aun, rambutnya kuning macam bulu jagung, hidung dia kelintang. Saya tengok kuku-kukunya semua tak berbaju, tak seluar, dia guna kain tuala. Jadi kalau ada orang di kampung kita selalu keluar pakai tuala, Fir'aun juga. InsyaAllah saya baca di sini, alhamdulillah, minta perlindungan kepada Allah supaya dijauhkan. Allah selamatkan jasadnya tak busuk menjadi mami return. Fir'aun datang. Maka jangan bagi anak kita panggil mami gitu. Fir'aun panggillah ya ummi, panggil mak, panggil ummah. Nah, begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan siapa yang paling berkuasa. Apa kata Fir'aun? Ana rabbukumul a'la, saya ini Tuhan kamu, katanya. Semua lelaki, anak lelaki yang lahir, yudhabbi'una abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Semua anak kecil laki-laki yang lahir sembelih, potong. Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Kaya. Ada budak lelaki yang lahir, apa kata Allah kepada ibunya? Wa awhayna ila ummi Musa, kami ilhamkan kepada ibu Musa, an ardi'i, susukan anakmu. Setelah itu, fa alqihi fil yammi, hanyutkan dia ke sungai Nil. La takhafi, jangan kau takut. Wa la tahzani, jangan sedih. Inna radduhu ilaiki, nanti kami akan mengembalikan dia kepadamu. Waja'iluhu minal mursalin, kami akan jadikan dia rasul, utusan Allah. Allah kalau sudah berjanji, dia tidak ingkar janji. Innaka la tukhliful mi'ad. Mudah-mudahan hari ini sampai malam nanti semua waktu kita ni isi baik-baik semua. Okey lah, siang ni kita isi yang baik, malam kita isi baik. Tidur macam mana? Tidur bukan urusan kita. Tidur kita serahkan pada Allah. Bismika Allahumma ahya. Jangan baca sekarang, mau tertidur. Tidur bukan urusan kita. Kita urus ketika kita sedang hidup ni saja. Ada 3 orang yang amalnya tidak dicatat, tidak ditulis. Alif naim hatta yastayqiz, orang tidur sampai dia jaga tidur. Jadi kalau nak buat dosa, waktu tidur itulah. Mimpi. Ustaz Somad, saya membunuh, minum khamar, berzina. Bila? Waktu tidur. Tak apa-apa. Tapi memang dunia sekarang ni ada orang waktu tidur pun dia salah juga. Seorang suami cerita ke istri dia, istriku, ya, abang malam tadi mimpi apa? Mimpi nikah lagi. Apa kata istrinya? Engkau tidur lagi, mimpi lagi, ceraikan dia. Memang perempuan. Saya berani cakap macam ni sebab tak ada perempuan. Ada perempuan di sini. Astagfirullahaladzim. Saya mohon maaf lah. Ini kamera ya.
engkau tidur lagi, mimpi lagi, ceraikan dia dalam mimpi itu. Mimpi mana boleh request? Mimpi ini urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tolonglah berlembut hati. Ini hanya mimpi, my dear. Nah, dalam Islam ini orang tidur boleh buat dosa. Yang kedua, anis sabi hatta yahtalim, budak kecil hingga akhir balik. Maka kalau ada orang mengatakan, apalah kau ni jahat betul, nakal betul, dia sedang, itulah masa dia buat salah. Kalau dia dah besar, jadi catat malaikat. Untung budak itu tak pandai menjawab. Cuma kalau dia pandai menjawab, kenapa kau ni nakal betul? Iya ya, inilah masanya buat salah. Ayah dulu salah, kenapa tak buat salah masa kecil? Itu budak kecil tak pandai menjawab. Yang ketiga, anil majnun, orang gila. Orang gila boleh buat dia suka hati. Jadi kalau nampak ada orang tak nak sembahyang, tak nak puasa, buat dosa, buat maksiat, ada 3 kemungkinan. Mungkin dia sedang tidur, mungkin dia budak-budak, tapi dia dah jaga ustaz. Mungkin dia budak-budak, tapi dia dah besar, dah tua, mungkin dia gila. Nah, kita dibagi Allah sihat, dibagi Allah akal, dibagi Allah kebaikan. Mudah-mudahan sampai mati kita istiqomah dalam kebaikan. Doakan supaya Ustaz Abdul Samad yang bagi tazkirah, yang bercakap ini, dia pula yang buat silap salah, waktu kosong, hilang, tak bermakna. Maka saya minta kepada semua saudara-saudara saya di Kundasam, doakan supaya Ustaz Somad mati dalam keadaan husnul khatimah. Tak ada yang lebih indah daripada husnul khatimah. Banyak orang buat baik, tapi tak banyak yang berkekalan dalam kebaikan. Itu mengapa kita selalu meminta, ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati, tsabbit qalbi, tambatkan qalbi, hati saya. Berdoa ini mesti betul, qalbi, jangan kalbi. Ustaz Abdul Samad, kenapa hati saya ini tetap berbalik-balik? Padahal saya tiap hari doa sabit kalbi. Sabit kalbi maknanya tambatkan anjingku. Patut anjingnya istiqomah. Kita minta disabit qalbi ala dinik dalam agamamu, wa ala ta'atik dalam ketaatan kepadamu. Beruntung bertuahnya orang-orang muslim muslimat di Kundasam. Anak-anak kecil masuk tadi pakai jubah putih, pakai sorban, pakai burdah. Ini menunjukkan mereka dari tahfiz Quran. Budak-budak tahfiz ni tak ada waktu kosong, jaga pagi hafazan baru. Bila dalam sembahyang mengulang murajaah hafazan dalam sembahyang. Bila petang murajaah hafazan yang lama, bila malam murajaah hafazan yang semalam. Mengigaunya pun hafazan Quran. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madza arada Allah bihadza masala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Saya tak hafaz Quran Ustaz. Saya kecil dulu tak tahu ada tahfiz Quran ni, besar sekarang baru tahu. Macam mana kami tak sanggup menghafaz. Sekarang ada Quran digital, tinggal buka saja Quran mushaf, tengok, download, buka, download di Play Store, Quran digital, baca. Alhamdulillah Ustaz Somad, suami saya bila saya dekat saya tengok dia baca Quran digital, bila saya jauh baru dia scroll Instagram itu. Tapi kalaupun YouTube yang dia tengok tu channel Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share. Baik-baik semua, istiqomah insyaAllah. Saya baru pertama kali, first time ke Kundasam kan. Tapi rasa-rasanya kita ni akrab macam dah lama kenal.
Kita dah lama berjumpa di alam ghaib, alam YouTube, alam TikTok. Hari ini sudah berjumpa di alam nyata. Masya Allah, tabarakallah. Nah, itu yang pertama. An umri, umur kemana dihabiskan. Yang kedua, an ilmi fima amil, ilmu yang sudah didapat ini sudahkah diamalkan atau belum. Nah, ini banyak orang tak nak lagi ikut pengajian. Awak tak ada mengaji, awak tak pergi tazkirah, awak tak pergi ada di masjid, cikgu, ustaz datang. Kita ilmu yang ada je dulu lah, usah tambah-tambah, ini memberatkan kita di akhirat nanti. Ini kena bisikan syaitan. Jangan pernah berhenti belajar. Saya sampai hari ini tidak pernah berhenti belajar, tetap membuka. Ada orang bertanya, saya dari Bandar Seri Begawan sampai kemarin di kota Kinabalu, malam ini ke Kundasang, dan nanti selepas ini terus ke Kuala Lumpur. Ada yang bertanya, Ustaz Abdul Somad, nanti bila kita di surga itu kita boleh berjumpa lagi, berkunjung-kunjungan, ada melawat tak? Iya juga ya. Buka Quran, cari lagi. Oh, rupanya ada dalam Quran. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Kamu mendapatkan apa yang kamu inginkan. Di antara yang kita inginkan berjumpa dengan orang. Bila dah masuk surga, orang Kundasangnya sudah masuk surga nanti, insyaAllah. Amin. Dia ingat, kawan saya dulu yang sama-sama subuh dulu dengan Ustaz Somad, mana dia? Tanya malaikat, dia di mana? Kata malaikat, dia tak terus ke sini, sebab flight dia transit. Itulah maka kita doa 7. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sepeda transit. Saya ini ke KL transit, dari KL baru ke Riau 50 menit. Kalau saya ke Jakarta 1,5 jam lagi jauh, maka saya transit. Kalau bertransit janganlah yang lama-lama. Jangan transit sama sekali. Karena bila diletakkan batunya di bawah tapak kaki, yaghli biha dimaghuhu, menggelegak otak di kepala. Allah selamatkan kita semua dari azab neraka. Minta takut kepada Allah, itu yang selalu dimintakan kepada Allah. Allahumma anta riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa dzurriyyatina. Selamatkan orang tua kami, ayah kami, emak kami, istri kami, anak kami, keturunan kami daripada neraka jahanam, berjumpa di surga Jannatul Firdaus. Fa aqbala ba'duhum ala ba'di yatasaalun. Orang yang di surga itu berjumpa dan saling bertanya. Mereka saling memuji. Kerana engkaulah saya masuk surga. Engkau kan yang mengajak dulu. Kerana engkaulah saya masuk surga. Engkau yang share dulu Instagram, ada Ustaz Abdul Somad datang di Masjid Kundasang. Sedangkan orang yang buat dosa di akhirat, di neraka berkelahi. Sebab engkaulah aku masuk neraka, sebab engkaulah aku minum khamar, engkau yang ajak. Salah kamu, kenapa kamu mau? Saya mau karena free. Berkelahi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk yang saling memuji di hadapan Allah. Saya masuk surga karena kamu. Oh bukan, saya masuk surga karena kamu. Tengok-tengok amal tak ada, semua kurang, sembahyang kurang, puasa kurang, zikir kurang. Kenapa aku masuk surga? Rupanya masuk surga karena doa saudara. Tapi jangan tazkirah saya ini dipotong pendek. Ini diyakini boleh masuk surga karena doa saudara. Ini tanya sama bini, abang tak sembahyang?
kita masuk surga karena doa. Amal kita bawa, mintakan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amalkan semua ilmu. Datang tazkirah. Tazkirah yang paling penting 3. Yang pertama akidah, yang kedua fiqh, yang ketiga akhlak. Akidah wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi wa daniyah, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Fiqh wudu, taharah, bagaimana bersuci, bagaimana mandi, bagaimana wudu, bagaimana tayammum, salat qabliyah, ba'diyah, jamak qasar, jamak taqdim, jamak ta'khir, salat jenazah. Akhlak, membersihkan hati, hasad, dengki, busuk hati. Di masjid sekurang-kurangnya ada 3 tazkirah: akidah, fiqh, akhlak. Setelah itu soal yang ketiga. Apa dia? Kalau soal yang pertama tadi umur, kemana dihabiskan? Kalau soal yang kedua ini ilmu, sudahkah diamalkan? Soalan yang ketiga, an mali, harta. Harta ini macam tali. Tali ini ada ujung, ada pangkal. Min ainak tasabahu, dapatnya dari mana? Wa fima anfaqahu, dipakai kemana? Ada orang hartanya dibuat baik, tolong fakir miskin, tolong anak yatim, bagi makan, bagi minum, suka sedekah, tapi dapatnya dari yang haram. Siapa ini? Suka sedekah, suka tolong orang, tapi dapatnya tak betul. Siapa dia? Robin Hood, Zorro. Dalam Islam, innallaha thayyibun, Allah maha baik, la yaqbalu illa thayyiban. Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik saja. Awak sedang apa? Saya sedang mencuci. Cuci apa? Saya cuci kain. Mencuci kain elok, tapi mencuci dengan air najis, najis. Kain ini dibawa sembahyang, dicuci dengan air najis, najis. Dicuci dengan air mutanajis, bercampur najis, najis. Dicuci dengan air mutlak, tahir, mutahhir, suci, mensucikan. Maka sebelum sembahyang wudhu, sebelum salat mandi, ada Safa, ada Marwah. Kita baru mendapatkan marwah, bermarwah kalau kita berangkat dari Safa, suci, bersih. Mudah-mudahan kita dapat rezeki dari yang baik, dipakai untuk yang baik, insyaallah. Ada orang dapat rezeki dari yang baik, berniaga, tanam kelapa sawit, mencari ikan di laut, ada usaha bisnis yang halal, tapi dipakai untuk yang haram. Oh, waktu dah habis. Itu tandanya matahari dah terbit. Bila dia berbunyi, matahari terbit. Bila dia berbunyi, matahari terbit. Bila dia berbunyi, matahari terbit. Lalu orang ambil kesimpulan, kalau dia berbunyi, berarti matahari terbit. Kalau dia tak berbunyi, matahari tetap terbit. Kalau usaha, dapat rezeki. Kalau usaha, dapat rezeki. Kalau usaha, dapat rezeki. Orang ambil kesimpulan, kalau berusaha, dapat rezeki. Lupa pada Allah. Padahal yang memberi rezeki adalah Allah. Dipakai untuk yang diridai Allah. Ini harta saya, ini karena kecerdasan smart saya, ini dapat karena titik peluh keringat saya. Itu dari Allah. Kalau Allah tidak bagi, yang sudah di mulut pun dimakan kucing. Kalau Allah tidak bagi, yang sudah di tangan digenggam pun lepas. Tapi kalau Allah hendak bagi, yang ada di mulut harimau pun boleh dapat. Mana dia? Ma'akala sab'un, yang sudah diterkam oleh harimau. Selepas itu datang singa, raja hutan mengejar. Mereka berkelahi, dia tinggalkan rusa. Bismillahi Allahu Akbar. Itulah silap-silap rusa dan harimau itu pula mengejar kita. Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Siapa yang membina masjid Kundasang yang cantik ini, kubahnya emas. Tengok, Masya Allah, tabarakallah.
yang mewakafkan tanahnya, yang membina masjidnya. Tazkirah subuh ini, dari subuh tadi sampai tazkirah, sampai salat sunat, maka mengalir pahala hingga hari kiamat. Maka mudah-mudahan kita semua dibukakan rezeki supaya kita boleh beramal 7: zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Itu yang diberikan Allah SWT kepada kita untuk beramal. Harta dapat dari mana, dipakai kemana. Last, yang keempat, wa'an jasadihi, badan, fima ablah, dipakai kemana. Mata dipakai menengok Al-Quran. Yasin wal Quranil Hakim. Saya kalau baca Quran ni tak nampak ayat Ustaz. Kadang titik ba pun 3. Tutup Quran, zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Saya zikir pun tak boleh Ustaz, mati je. Zikirlah amal yang paling ringan. Gunakan semua ni untuk beribadah kepada Allah. Badan tegak, rukuk, sujud, i'tidal, salam. Badan tawaf keliling Ka'bah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Badan beramal dari Safa ke Marwah, 2 tiang hijau. Rabbighfir warham wa'fu wa takarram wa tajawaz amma ta'lam innaka ta'lam ma la na'lam innaka antal a'azzul akram. Sampai di Jumrah Ula, Wusta Aqabah, melontar Jumrah. Panjang umur, sehat badan, ada rezeki, dijadikan Allah kita boleh berkunjung ke Baitullah Haji dan Umrah. Itu amal badan. Ada amal harta, zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah. Ada amal lisan, paling ringan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Saya tak suka zikir yang berlagu-lagu macam itu. Tak usah berlagu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saya tak suka zikir yang kuat. Saya tak suka zikir yang mulut bergerak. Kadang kita tengok kawan kita macam tidur, rupanya berzikir. Nampak macam berzikir, rupanya tidur. Selama duduk, badan tak terlangkup ke depan, tak terlentang ke belakang, tak bersandar, maka wudu tak batal. Walaupun meleleh dari atas, wudu tak batal, tetap. Tapi kalau sampai terlentang, Allah. Kenapa khutbah Jumat ni hari ini 1 kali saja? Khutbah ni 2. Khutbah awak tertidur. Jangan salahkan khatib. Balik keluar semai Jumat, saya rasa tak sah Jumat hari. Pendek betul khutbah. Ada khatib 1 jam dia khutbah, cerita tentang Palestin. Bila tanya, tahu awak apa kata khatib Jumat tadi? Tahu. Apa kata dia? Takutlah kepada Allah. Memanglah itu rukun khutbah. Usikum wa nafsi bitaqwallah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka semua dipakai. Likulli sulama minkum sadaqah. Tiap tulang-tulang sendi ni mesti dipakai untuk beramal soleh. Nampak ada orang beban dia berat, dia bawa motosikal, angkatkan, tolongkan. Terima kasih Cik, terima kasih Pak Cik, Masya Allah, tabarakallah. Jumpa orang salam pagi tadi dari mulai turun kereta, Masya Allah, salam. Mohon maaf yang dah tak ulurkan tangan, saya lupa ke salam, tak nampak. Mungkin kita masuk neraka bukan sebab dosa yang besar. Banyak orang jatuh bukan kerana lubang besar, tapi kerana ada batu kecil, kerana kulit pisang.
terjatuh, maka jangan pernah malu untuk mengangkat 10 jari, meminta maaf kepada orang yang pernah kita aniaya, karena sholat tak boleh menolong. Menangis di pintu Ka'bah, ampunkan dosa saya kepada kawan saya, tak boleh. Ampunkan silap saya kepada jiran saya, tak boleh. Minta ampun kepada Allah, tapi minta maaf kepada sesama manusia.